Merhaba sevgili Kaya Elektronik tasarım takipçileri. Bugün sizlerle birlikte matkap tezgahı yapacağız. Bunun için bize gerekli olan malzemeleri şimdi size sırasıyla göstereceğim. Evet sevgili arkadaşlar. Bizim matkap tezgahımızın yapımında bizim için gerekli olan bir adet el matkabı. Ben bu tezgahı yaparken kendi kullandığım el matkabımı kullanacağım ve onun bağlantısı içinde ona uygun almış olduğum malzemeyi kullanacağız. Bu matkabımızı tezgahımıza tutturmak için ve söküp takabilmek için kullandığımız malzeme. Bunu normalde CNC tezgahlarında doğrusal milleri sabitlemek için kullanıyorlar. Bilginiz olsun. Alacağınız zaman ona göre arattırıp alabilirsiniz. Ve bizim matkap tezgahımıza doğrusal hareketi sağlayacak olan bir düzenek. Bunu ben eski CNC'mde kullanmıştım. Daha sonra o CNC'yi bozmak durumunda kaldım. Çünkü ağaç bir kasadan yapıldığı için kasasında bazı esnemeler olmuştu. Daha sonra CNC'mi ben alüminyum kasaya çevirdim. Bu ondan kalan Z ekseninin doğrusal hareketini sağlayan düzenek. Eğer böyle bir düzenek elinizde yoksa ki muhakkak buna benzer bir şey yapmanız lazım. Onun için böyle doğrusal hareketi yaptırabileceğiniz bir şey size lazım. Onun haricinde bunları dediğim gibi matkabımızı tutturacak aparatımız. İşte gerekli ölçüleri alabilmek için kumpas, ondan sonra gönyemiz ve matkap tezgahımızın altını oluşturacak olan şöyle bir sunta, 30'luk bir sunta tabakamız. Evet arkadaşlar, bunlarla birlikte yavaş yavaş matkabımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi matkap tezgahımız hazır.
bunu ekstra aparatlar yaparak aynı zamanda torna tezgahı olarak da kullanabileceğiz. Şimdi matkabımızı önce hazırladığımız tezgahımıza yerleştirelim. Görüldüğü gibi tam olarak dikine delik verebildiğimiz bir tezgahımız olmuş oldu. Bu tezgah aynı zamanda karşısına bir merkezleyici bir aparat takarak torna gibi kullanabiliriz. Arkadaşlar yuvarlak malzemeleri işleyebilmek için. Evet. İsterseniz matkabımızı dik çevirip dikine de kullanabilirsiniz. Bu da matkabımızın dik hali. Evet. İşimiz şu anda bitti. Bugünkü videomuzda sizlere hem matkap tezgahı olarak kullanabileceğiniz hem de torna tezgahı olarak kullanabileceğiniz bir malzemenin el yapımı nasıl yapılacağını gösterdik. Bu malzeme sayesinde işleyeceğimiz malzemeleri hem yuvarlak hem de delik delerken dik bir vaziyette delik delebilmemizi sağlayan bir kendimize malzeme yapmış olduk. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Videolarımızı beğendiyseniz beğeni bırakmayı, videolarımızla ilgili yorum yapmayı ve bizlere destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.